Korbo bwkhakseni Potisori Alutola amchaio khungnwi bike dadak sidak thutai laima bai sak derakha khoroknwi. Sawi mankha patimungo sak deranai khoroknwini bisingo belai khe sak derakha Chandiram kamini Laxmiram Tripura mungwi. Oroni chwng Rotoni para kandaro, kandago chwng siya, aijani bai aijani phai tang tonglaikha, mane se nungkha, se tang tonglaikha, aijani phaimani, aijani phaimani. O borok khe Chandram ni keha, hwnkhe aro keha ni khe ang sini rwya. Bumung? Chandram ni khe Lokhi Rai Tripura. O driver ni bumung de? Mane, je obo sai phaimani, abo beer mela sai phaimani. Jao, abo rogi khe thik lai jao argo, chwng nung ka chwng Rotoni para phai nai phai ro. Mane je bike chale phainai khe o bono bumung se bo boss rok tang jale kha.